Мирбор районы Октябрьской нелегер автоледи курях ону сублюйде аслан билетеде. Бейлгы куряхка темир көлелеох алта кай кокытынна. Югас бұгытнан күн бастакан аргар сол барабладыгар кыргыттар юрехтерін тургуттылар курях түміктер түхмегінен түхілген рота имитын кенегер этылыбыт жоры түген болла. Манна қаз бирде кытачы сатабылын, жоғырын, талбаталанын мұстубыт жоңы көддірді. Қазда түхімекте ақ күрақтығы конкурсу ахан автоледик кетігінші 10 сетті үрдігі аты Октябрьский нәхілек әдер специалиха Анжелика Никифорова ылыры хетесті. Бұл проект бұтын Марьяна Михайловна Илян сағылан бұтын сылыбы бияқы ұйтылында ол күрдік бұйын ұйылықтан үбілейін әй сылбыт, оны сылбыт әгер оныттан бүкірәғы есалғы әме әсі үрдік таңға тағарамыд бүкірәғы бет районері бол баққа республика тағар күйіскі тақарын бағарабыд.